Þorkell Helgason, gjör svo vel. Formaður, góðir félagar, aðrir áherendur. Ég ætla aðalega að gera málefni náttúruverndar og auðlindamála umtalsefni. En svo ég falli nú ekki í sömu grefin og ég gerði hér daginn því ég ræddi þennan fyrri kafla í þessu plaggi, mannréttindamálin, að ég hagi orðum mínum þannig að þau megi misskilja, þá vil ég hafa þann formúla að ég tel mig vera náttúruverndarsinna og haga mér þannig í mínu starfi þegar ég hafði aðstöðu til þess að fara en gulla meðalveg milli þess að vernda og virða náttúruna og nýta hana leið. En það ansi margt í þessum köflum sem að mér finnst að menn þyrftu að hugsa betur og þá ég að tala greinar 28 til og með 31 og í raunin Pavel búinn að segja margt af því sem ég vildi sagt hafa og ég held að kjarninn í þessu hljóta vera sá að maður verða gæta sinn á því hvaða afleiðingar orðin hafa. Við getum öll tekið undir það að hérna sé fallega talað og ég vil með í manna líka þakka nefndinni fyrir mjög gott starf og til að margt hafi færst til betri vegar í mannréttinda og frelsiskaflanum eftir ábendingar hérðan frá ráðsfundum og frá sérfræðingum en athugasemdir mínar eru enga síður þessar hverjum og einum ber að virða náttúrun og vernda stendur til dæmis hérna hvað þýðir þetta nákvæmlega svo ég sé nú kannski með pínlítinn útúrsnúning ef við setjum nú inn í stjórnarskrána líka ákvæði þess efnis að það skuli refsa mönnum fyrir að brjóta hana gæti ég þá lent í því sem einstaklingur að verða fyrir einhverjum remmingu vegna þess að ég verði gómaður við að virða ekki og vernda náttúruna eins og stjórnarskráin mæli fyrir Ég veit að þetta útúrsnúningur og ég ætla ekki að hafa hann uppi en ég dálítið hræddur að þeir sem að munu leita að vopnum gegn því sem við erum að gera muni koma með svona útúrsnúning. Og það að ég hefi nefnt þetta núna ég er ekki að gefa þeim vopnin í hendurnar, þeir hafa það örugglega þegar þeir sjá þetta. En eins og nefndin búin að vinna gott starf þá treysti ég henni til þess að lesa þetta nú aftur í gegn og gá betur hvort það megi ekki eitthvað stytta, skýra betur og það sem hún Aðalheiður sendi mjög gott og margt verði ég að segja að hluta til betra heldur en það sem ég finnst nefndin hafa komið fram með. Ég nýt til dæmis aðra málsgrein 28. greinar þessa lengingu, upptalninguna, fjölbreytni lífs og lands og svo framvegis. Örugglega vantar eitthvað í þetta, þá kunum menn að gagna álið það og eins og Pavel bendir réttilega á stundum eru færri orð sterkari heldur mörg. Ómar gerði 3. málsgrein þessara greinar umtalsefni og þá jarðhitann hvort að hann sé auðlind sem að sterðist til langframa vegna þess sem að spurði þá vil ég taka fram að ég hef lesið skrif Ólafs Flóvens og Guðna Axelssonar samstarfsmanna minn og Orkustofnun í gamla daga og þekki þessi sjónarmið mæta vel en það ekki allir jarðfræðingar sama sinnis og það væri þetta nafngreina menn sem að eru þarna í einhverju skilningi tortryggnari á það að jarðhitinn sé varanleg auðlind í þeim skilningi sem menn kunna vilja leggja í orðin. Þannig að þarna held ég að þurfi líka að huga að orðum. Síðan ætla ég að fara yfir í það viðkvæma mál að ræða hérna síðustu málsgrein í 29. grein þar sem fjallað nýtingu auðlindana. Þarna stendur að leyfi skuli veitt gegn fullu gjaldi
og ég fer ekki leynt með það að þetta orðalag einhverju leyti upprunnið frá mér sjálfum. En við erum hérna öll í stjórnlagaráðinu til þess að gera okkar besta og komast að góðri niðurstöðu og þá megum við ekkert vera rög við það að skipta skoðun eða sjá að okkur eða finna eða taka rökum, og ég lýsti því oft yfir í aðdraganda kosninganna sálugu að ég myndi reyna að taka rökum og skipta skoðun ef á þyrfti að halda. Það fyrsta lagi varðandi þessi orð sem ég síteraði, þá voru þau nú aðeins lengri af minni hálfu. Þar að segja, ég vildi auk þess að tekið tillit til þeirra réttinda sem menn kynnu að hafa áunnið sér, ég man ekki orðalagi nákvæmlega, að það verði þessna eðlilegur aðdragandi á öllum breytingum. En það sem vakti nú fyrir mér var fyrst og fremst það að þarna væri verið að gjaldið væri markaðsverð en ekki einhvers konar pólitískt ákveðið verð. Það var svona kannski strákskapur að nota þarna orðalagið upp úr eignarréttar ákvæði stjórnarskrárinnar, svona til þess að færa þetta í samhengi, en mér finnst Pavel og reyndar Ari líka hafa fært fyrir því nokkur rök að þetta kunna vera glannalegt orðalag. Þannig að ef það er brúkanlegt hugtak þá kýsi ég nú heldur að þarna stæði markaðsverðið eitthvað í þá veru og bið nefndina að íhuga það vendilega. Nú, ég hef áður lýst yfir eða spurninga 30. greinina og af hverju umhverfismál og upplýsingar þau og þáttur í ákvarðanatöku þau eigi að vera sér á parti umfram margt annað sem að mér finnst að almenningur eigi að fá upplýsingar og taka þátt í. Mér er kunnugt Árósarsamninginn, ekki Árósar heldur Árósar ætlaði ég að segja, og veit svo sem hvað þarna er á bakvið, en enga síður finnst mér þetta svolítið undarlegt. Dýraverndunar ákvæðið finnst mér einfaldlega betra eins og það er ekki á aðalheiði og skora menn að kíkja á það fyrir nú utan ég spyr hvort að þetta sé ekki þegar innifalið í náttúruverndar greininni sjálfri, en þarna eru orð eins og Pavel nefndi í gamni frekar en alvöru sem að má snúa út úr og við skulum reyna að gefa ekki á sér höggstað. Ómar nefndi symfóníur og þetta var allt orðin hinn besta symfónía í hans eyrum. Symfóníur geta verið mislangar og misgóðar. Sumar langar eru góðar en ekki allar. Mér finnst þessi symfónía orðin nokkuð löng. Takk fyrir.